Diobrolin aja nih. Apa diobrolin teh? Gompel apa? Iya, ngobrol apa sih? Soal limbah. Limbah. Kotoran bisa mengandung penyakit dan tercemar umpamanya diminum masyarakat. Oh. Oh, jadi Pak RT lagi jelasin di depan mertua saya Mak Nur Tompel. Gue jelasin lagi dia, ini gue baca koran. Banyak limbah-limbah datangnya dari pabrik gitu. Sawah. Nah, akhirnya membuat susah petani. Iya. Ya enggak? Memang di samping itu juga artinya kecemaran lingkungan itu perlu kita tingkatkan. Ya kan, Pak RT? Ah, saya cocok sekali dengan adanya pesanan Pak RT yang tadi. Ini gua ngomong dia denger kan dia, Nur? Tahu. Oh, gue kan pelototin aja. Jadi kira-kira pendapat Pak RT bagaimana? Apa hal ini perlu kita lakukan sama Pak Lurah?